idi damdamuta ngimdeta ngapges na ng tet ganas kadata adwa dagus ka man anasuya riknam kanyaket na uma nagbiro ka sa bali tay angri a babae iti kaawan mo saktay na ikawa inim imaskut aginom nasanger nga hinebra 5 a 4 kantos iti inak maitumba tapno malipatan ka babaero nga asawa napkes biyagkut ipapanaw mo taday tarjud din ka ginus gusto di mo linaglagi idi inted ko to'y bagi nagbungat pa sakit tiin ka intukit Palaging ka man, Idol Lorna Banyaga. Michael Agne Abien, sa lahat ng mga Pilipino, Ilocano sa Abu Dhabi. Anyan nga apges na riknag idi damdamuta ngimdeta nga apges na ng ted ganas kadata adwa dagus ka man anasuya riknam kanyaket na uma nagbiro kat sa balitay angri a babae iti kaawan mo saktay na ikawa inim imaskut aginom nasanger nga hinebra 5 a 4 kantos iti inak maitumba tapno malipatan ka babaero nga asawa napkes biyagkut ipapanaw mo taday tarjud din ka ginus gusto di mo linaglagip idi inted ko to'y bagi nagbungat pa sakit tiin ka intukit napkes biyagkut ipapanaw mo taday tarjud din ka ginus gusto di mo